Uthi-ke lo mlando ekufeni kwaNandi indlovukazi yakaZulu, inkosi Shaka yakhetha bosesi labahle tintfombi ematshitshi phaqa eh, emabele amila sembo imjijana isesenswi eh, icine isera yathi abapharede embi kwemabutho yabita lamabutho awu yawafolisa afola imfolo kule mfolo akakafaki ngisho umnqatho angqunu njengamhlazana atalwa kuthiwa ke labo sisi labahle eh bemjijana lesera bekuthi mabendlula bangqunze laba ngaleti ngqulu tabo eh nangaleti bunu bashayise lamabutho bashayise lamadoda wabonakala umpipi sewubheluta uthi bhelu bhelu bekuthiwa bekwakubhudluta ngesikhathi la laswini eh siyawuphuma emhlane eh, siyawuphuma emhlane bakubhudluta emathumbu kuthiwe uyedzelela eh live lizilile kufe indlovukazi wena ujabulile uphethwe inkanuko ufuna indunu bakubhudlute ngesikhali bakubulale eh kwakungumsebenzi washaka ke lo diga leti betentiwa ngishaka bese ke bayaqhamuka abantu bathi shaka yihero buhero yini lobo ukuthi ungamisa titsandzane letinqunu etinqunu ngqu utimise embi kwemadoda nawo la ngqunu ngqu bese sowuthi lo umpipi lotawuqina leyo ndoda le uyayibulala buhero yini lobo inkosi ibusisa amen.